E organisashon ku tin basta aña bezig, pero nos na Boneiru ta bezig ta organisando pa 5 aña kaba, esaki di 5 aña. Kiko nos por konta di 48 Hours? E ta un proyekto ku bo tin ku purba traha un pelíkula den 48 ora. Bo ta haña bo género, bo ta haña bo genre ke esena, anto par di kos ku bo mester hinka den e pelíkula, anto den 48 ora bo mester traha un pelíkula pa bo entregá, anto hopefully bo gana. Bijvoorbeeld, anto tin varios paisnan rònt mundu ku ta partisipá tambe, tin chèns di gana riba nan mesun pais. Ora esun ku gana di nan mesun pais, tur ta bini huntu mart otro aña, tur ta bini huntu pa wak ken a gana globalmente esun di 2023 euro. Kuantu pais globalmente ta duna mee den e 48 film aki? Riba 120 pais a duna mee, no por bisa e aña kuantu presis duna mee, pero normalmente ta 120 bai riba pais a duna mee. Anto, ja, ora bo gana na bo pais, bo ta bai kompetí kontra tur e otro paisnan pa wak ken ta gana e pelíkula di aña di 48 ora. Den e 48 ora aki realmente e ta tiki òf bo por keda kla berdat promé? Ki tabata bo eksperensia? E aña aki tambe promé aña komo un city producer, normalmente ami tabata un partisipantenan. Pa ta hopi honesto, e ta hopi nerve-wracking, hopi e no ta algu fásil. Sowieso den atrobe den 48 ora bo mester skirbi un script, plania kiko mester bai filma, buska hendenan nesesario, tin bia buska locations nan, ku no ta haña mesora. Ban pa bo filma esaki, ban pa por ta bo kuminsá kaba filma djadumingu mardugá. Ban pa bo kaba edit e kos pa bo entregá promé ku 7 or te 8 di anochi. Dus bo tin bo time limit echt ku bo mester por hasi esaki, den dje kual e ta trese su difikultatnan aki ei huntu kuné. Den e festival aki, kiko ta e puntonan ku bo tin ku tene kuenta kuné? Loke nos ta semper bisa mayoria di e teamnan ta ku, hey, focus op riba bo storia. Focus op riba storia, laga pa ta mas duidelijk posibel, laga pa e protagonista no sa presis kiko e ke, ban pa wak si e kon e ta bai purba logra loke ke pa e loke e ke logra, anto si e ta logra si òf no. Anto esaki ta un di e tipnan ku semper mi ta purba bisa e teamnan, aangezien ku ami a gana paribia, anto mi ta purba enkurashá nan manera, hey, let op riba esakinan, anto tambe bo sound tambe ta hopi importante, dus wak e dos kos ta hopi bon. Pa loke ta trata henter e organisashon aki na Boneiru, abo ta un di esnan tambe ku a partisipá diferente organisashon i gana premionan. Rekordá nos kiko tur bo a yega di gana den bo trayektoria. E promé bia ku nos a partisipá ku 48 Hours tabata na Kòrsou mes, anto nos a sali the best film. Esei nos a bai, mi ta kòrda kua stat na Merka nos a bai i ban nos a partisipá. Esei si nos a kai den e selection. E di 2 òf di 3 aña despues nos a gana ku The Hostage, anto esei si nos a logra bai, nos a gana na den e 12 na mion di rònt mundu den e 120 paisnan, anto nos a logra bai te Cannes kuné, anto einan pa bo gana the major major one eri tambe. Pero nos a yega hopi hopi leu, nos tabata ku The Hostage, nos tabata nominated as best film, anto ku best actor. E dos nos tabata nominated for, dus e dos kos mas haltu ku tabata tin den e henter e 48 Hours. So nos tabata hopi orguyoso. Jammer, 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 nos no a gana, pero ja, ami a kai afó. Mi ta partisipá mas, pero mi ta spera ku por ta ku un di e partisipantenan di Boneiru por yega. Pa loke ta ku nos ta bisa invitashon pa otronan ku ke partisipá, esei ta abrí ainda i kiko nan tin ku hasi pa mèldu nan mes? Otro aña e lo habri bèk. Otro aña nos tin bigger plans, nos tin hopi mas kos ku nos ke hasi. Esei tur lo wòrdu anunsiá. E aña aki si ta tin sinku partisipante, seis partisipante. Anto otro aña si ku ora ta trobe tur hende ku ta interesá den filmmaking, sea bo ta novice òf bo ta eksperto kaba, anto esei ta great di 48 Hours. It doesn't matter kon bon bo ta den filmmaking, bo por ta super novice, bo por tin un super high quality camera òf un low quality, bo por filma kualke ku bo telefòn mes, traha un pelíkula, anto entreg'é, anto e chèns ku bo ta gana ta sumamente altu.